Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Ini a tere fu a tori fu a nyun edekantoro noso ede bureau fu skowtu, presidenti Chandrikapersad Santokhi poti wan komisi di mu go streka a wroko dati. Ini a komisi disi yu abi sma fu a ministeria fu skowtu afersi, sma fu a ministeria fu OW, nanga sma fu a kabinet fu wi presidenti. A nyun edekantoro fu skowtu sa mu kba na ini april 2025. Tu den wroko di psa de, dan wan komisi di mu go luku fa fu piki doti nanga fa fu wroko en a tapu wan frantwortu fasi si krin fu dei na anu fu presidenti Chandrikapersad Santokhi. 12 bradi ede krasman sa mu go boigi den ede abra fa fu seti a pistori disi kon. A komisi disi e kisi a nen fu waste management. Den sa luku a problema disi fu lusu en a tapu wan langa pisiten. Den sa luku ala nyunyun sani di de, owktu onfu fu bron sani, ma te den e bron sani dan den e meki stroom wantewante. Automated System for Custom Data na a sistema di douane e kobroiki fu poti sani na ini di e kmopo nanga kon na ini a kondre. So a komisi di si krin fu dei e tyari a srefi nen disi di mu go luku fa fu meki a sistema disi kon moro betre a tapu a Jules Sedney Lampe. Asycuda leki fa syatu den e kari a sistema disi na wan sistema di e du ala sani fu ensrefi, a mma fu en di meki en na a konferensi fu VN bigi grontapu orga di e go abra handel. Gi Sranan a prenspari bika ala sani sa fasi poti a ini. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.